dahito'y met iti sumbag mi, dahito'y atalutsod. Anya tisigod atita, ti makaadipen at timbaan, sakbay ti misyon panagbalbali, iti Hunyo 1, 2006. No agda fiesta dagiti sa santo, mabunungan dagiti tattao iti sobre, ngem awan met ti transparency ti mapastres. May paspasuli dagiti napanglaw, tilaing agserbi iti ket dagiti babaknang, at daan adal, at daan bisaat, ken dagiti religious organization. At da hermana mayor, iti ka naman kada madudedaan nga santo, pag ginagawan dagiti babaknang ti agermana, gabon ta isuda ti adda maitet na. Adda pa nagpakandidata iti fiesta ken santo ninyo, pagtagilagwan ken paggaayaman ti church compound, awan ni urnos na. No adda project ti simbahan, makutaan ti kada barangay. Adda sacrificial meals wenno merienda, tatlo makaurnong iti adu a kwarta. PPC officers ti agdominante. Ti agdonasyon ti project ket maiibigit ilinagan na iti proyekto. Dagiti sakramento ket mabalin mo ti agpili iti klase at espesyal at sa ordinaryo, mabalin mo pa ti agpili ti aldaw ken oras akayat mo.